1993 шықәса актәи амза 5 рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа Мраҭашәарахьтәи афронт Гәымсҭатәи ахырхарҭала ажәылара еиҿыркааит Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахы ақәиҭтәразы. Дара ирылшеит Гәымсҭа аӡиас ирны Аҟәа араион алалара, аха уи аҽны амш акыр ибааԥсын, асы шьҭан, иҵаауан. 28 шықәса раԥхьа арҭ аҭыԥқәа рҟны ицон аидыслара ӷәӷәақәа. Иарбанзаалак ажәылараҿы раԥхьа ицо аԥшыхәцәеи аминаԥшааҩцәеи роуп. Ус иҟан 1993 шықәсазгьы. Иахьа дара еиқәшәеит Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳа ахаҿы. Ԥхынҷкәын анҵәамҭазы даара абри 1992 шықәса рзы аштаб аиҳабыра ус ирӡбеит. Актәи амз 1993 ашықәсан Аҟәа аҭрыҭәразы даараӡа убасҟантәи аамҭазы ашықәс анҵәамҭеи алагамҭеи амш даараӡа ицәгьан. Асы леиуан, аҵаа шьҭан. Аӡы арразы цәгьала идуун, аха ҳара инженер-сапиор баталион раԥхьа иргыланы, раԥхьатәи абри ҵҟатәи ацҳа, Висячий мост ҳәа ахы хьӡала убра ашаха бжьагыланы, бжьаҵаны аҷкәынцәа ауҳашьҭуан. Убри агруппаҿы ирыцын ҳара ҳаҷкәынцәа ҳбаталион аҿы 12-ҩык. Ҳара убасҟантәи азы ҳара иҳамаӡамызт убас адҵа аӡарразы, аха аҷкәынцәа дара рхала иӡбаны абаталион аразведка Амиран Барзаниеи Руслан Халбадеи ибаталион рҽаладырхәит. Иҳацәҭахеит, иӷәӷәаны убасҟантәи аамҭазы аҷкәынцәа ааҩык ҳацәҭахеит убасҟан. Даара ицәгьахеит рҭыгара. Избан акәзар, иакәыршаны аӡы иҳазԥшызшәа аснаиперцәа ирацәаны иҟан. Адырҩаҽны шьжьымҭан асааҭ 4-5 рзы асы леира иазаҿыз цәгьала ҳаҷкәынцәа ҭаагеит. Убри агәаларшәара даара ицәгьоуп, иахьа 28 шықәса ҵит, аха есышықәса абри ацҳаҿы ҳаиқәшәоит, дара ахҭахаз лахьхьиоуп, аха абри ацҳаҿы ауаа еибаратәы иавсуа дыԥшьҩума, дзусҭазаалакгьы ҳмилаҭ атәыла иоума, аиааира згаз, аиааира азы иҭахаз рхы ахьархәаны, ибжьысразы абас иӡбаны абра икыдаҳҵеит, ҳа ҳбаталионгьы абра 12-ҩык ахы кыдуп. Аибашьраан анџьныртә баталион иалаз иргәаладыршәоз ахҭысқәа рацәан. Ижәбо ауп, абра обелиск аҷкәынцәа аилаԥса ҟаҵаны икыдырҵаз рыкәхшоуп, ихашҭӡом дунеихаан, есышықәса абра ҳаиқәшәоит, иаҳгәалаҳаршәоит, ихаҳҭәалоит, ҳцәажәоит, ҳахәмаруеит, ҳаччоит, ахҭысқәа зегьы ҳгәалаҳаршәоит, иҟаз шыҟаз. Адунеи аазырҳәыз аӡәгьы ҳааӡам, ҳазынтәыкгьы ҳацхырааҩцәан, ҳазынтәыкгьы ҳаԥхьагылаҩ Владислав Григорьевич иашьҭахь ҳлагыланы дасу иҳалшоз иҟаҳҵаз ауп. Аиааира азааҳгеит, Аԥсны ажәлар ахақәиҭра ироуз алԥха ҳамазааит, агәыԥха ҳамазааит. 28 шықәса иҵыз, иҵегь 1000 шықәсала убыс иадаҳбало Анцәа ҳҟаиҵааит, аԥсуа ида ҳдеимоуааит Аԥсынра. Убри аԥхьа иргыланы убри иахаҳҳәаауеит. Абра рызынтәыкгьы аҷкәынцәа еиқәшәо, иҭарагьы исҳәар сҭахуп, Владислав иқьабзала иахьа иааиуа ҳауп. Ара ҳара президент дыцәгьоуп, президент дҽеим ҳәа аҳәатәы ҳамаӡам. Рызынтәык ҳа ҳтәқәа роуп. Аԥсуаа ажәлар ирылҵыз роуп. Аха абри ҳхамышҭроуп. Иҟаз шыҟаз, аҭоурых иҳамоу, ҳара иаҳдыруа акызаҵәык ҳаԥсуара иззыҟаҳҵаз, иҟаҳҵаз, зхаҳҵаз, ҳхәыҷқәа изызҳауа, убри ираҳар, ирбар ҳҭахуп. Ҳауаажәлар ҽаанбзиала инеиаат. 1993 шықәса Жьырныҳәазтәи ажәылара иалахәыз ҳаибашьцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара рылымшеит, еиуеиԥшымыз амзызқәа ирыхҟьаны. Аха иара иаанарԥшит еибашьрала Аԥсныҟа иааз бџьарла ишьҭахьҟа дышхьацатәыз, убри ҟамлар аԥсуаа рыԥсадгьыл рцәыӡуан. Ажьырныҳәазтәи ажәылара аан ақырҭқәа итҟәаны иргаз 12-ҩык ҳаибашьцәа аиҭныԥсахлара аамҭазы ишьны рышьҭахьҟа идыргьежьит. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.